Croeso ato ni ganolfan Gneifio Meirion fan hyn ar y dydd Mawrth. Mae'r pencampwreithiau'r adran iau yn cael eu cynnal. Da ni'n edrych ar rhagbrawf, yr 8fer rhagbrawf allan o 10 y fan hyn. A mae hynny yn ddo hun yn nghynhyrfu hi. Cymaint o bobl ifanc yn awyddus i feistrioli'r grefft yma o Gneifio. Ac yn yr rhagbrawf yma mae Jack Samuel ar stondin 1, ar 2 mae PJ Hochi o Loegr. Wedyn ar 3 o ddiddordeb arbennig i fi mae David Roberts yn nghymydog i o Esgair Gawr. O'n i'n lapio glân iddo fo yn Esgair Gawr yn gynt yn y flwyddyn. Sam P. Jones wedyn, draws nesaf iddo fo. Graham Cockett wedyn o Loegr ar 5 ac ar 6 Johan Rhys Williams. Dyna'r cystadleuwyr ac maen nhw'n mynd i fod yn creifio 4 oen. Ac mae'r safon yma hyn yn eithriadol a dweud y gwir, ond beth sy'n bwysig ydy, da ni wedi bod yn trafod dipyn y fyny fan hyn ynglyn â'r potensial sydd gan y bobl ifanc yma, fel PJ Hochi fan hyn ar stondin 2. Os da chi'n dysgu'r grefft yn iawn, yna mae bywyd yn mynd i fod yn rhwyd iawn i chi, a da chi'n mynd i wneud bywoliaeth dda allan o Gneifio. Mae yna potensial allwch chi deithio'r byd yn gwneud gyrfa o Gneifio. Ar un fan hyn, Jack Samuel enghraifft, gadewch chi weld sy'n mae o'n mynd ati, a wedyn rheoli'r oen ydy'r gamp yn gyntaf. Ac ar y safon yma, beth sy'n dod yn gyntaf, da ni'n mynd i weld yn nes ymlaen y cyflymdra ar y dyn mercher, y boed profiadol yma, ond ar hyn o bryd, taclusrwydd sydd yn cael y flaenoriaeth. Os nad ydych chi'n concro hynny, a'r rheswm pan bod y taclusrwydd yma yn bwysig ydy y gwlân, y cynnyrch ydy'r peth pwysica oll. Ac os ydych chi'n cael i lawr oddi ar yr oen yn gyson, yna ydych chi'n cael y gwerth gorau i'r cynnyrch, a mae hwnna'n mynd i dalu cyflog i'r cneifwyr. Mae David Roberts fan hyn ar y stodiau hirion yma rwan. Mae o bellach, enghraifft, jyst i chi gael argraff o safon yr adran iau. Mae o'n cneifio 200 a hanner o ddefed y dydd ar ddwrnod da. Mae'r boes mwy profiadol yn mynd dros 300. Ond hyd yn oed rwan mae'r boes yma yn profiadol ac yn gwneud bywoliaeth dda allan o'r orchwil yma. Lawr y goes na rwan. Unwaith ydy ddod i tacluso Dafydd rownd y goes na, mi fydd o'n dechrau'r stodiau hirion ar yr ail ochr, yr ochr fel maen nhw'n dweud sydd yn talu. Unwaith mae honna lawr yn y cefn yna, mi fydd yna gyflog yn dod allan ohoni ar waith masnachol y Cneifio yma, os liciwch chi. Mae ni, Dafydd, yn mynd 1, 2, 3 lawr y goes ola na'n daclus dros ben. Yr danedd na sydd ar yr handpys lawr rownd y corff i wneud siŵr. Dyma ni, mae Dafydd yn pwyso y botwm coch gyntaf. Mae PJ Hochi hefyd wedi gorffan. Swn i'n mysynnu fydd y ddau yna mynd trwodd i'r 12 dyn sydd yn mynd i'r rownd gynderfynol. Gawn ni weld.